indeng thong kera hini karbiri sonim sorong aje ningkane sek jonel festival do ekji lasila so cheklo pre cheklo nifai kepen cricket homan doikpo lasi Karbi Anglong rat ke doan lapen ke west Karbi Anglong rat ke doan atum bhani lika chunung rijie bangke ing samjin pen laso sayang dengkat talon pon thekjia phan nili hemphu mukrang ira singja phan anama mena NC lapenang partame Karbi Anglong rat ke doan bisunim su pen chenglok sarpi sarpu pen chenglok lapen ke rong asar pen chenglok rong meka lapen rong pasapi pen chenglok lapen ke Karbi Anglong ke thekeri pen chenglok abang phubang phietum phan achunung rie bang ke emethang ajutang jubat emethang epindeng sumpot emethang elamiki emethang luntemo chupawir vedaji phan piurthie hithie long kai ke dame kapacha thang lunje phan Karbi risonum sorong aje ningkane sek Karbi bipoho taralong solong talon ason dhakraksi ningkane sek penjonal festival tame dodo lake Karbi Cultural Society tiripi ahin pensi hok pon lo laso ke hok pon ateng pen laso sayang deng ke doan tame kapichun ajia phan party dhorom chi pupe pin pen khai chi pupe pin pen laso Karbi risonum sorong aje junel festival non laso cheklo priye cheklo nifai kepen kre thoman laso sayang denga pichunjia phan nili uthot Karbi Anglong rat tum phan chuning risi ning sipet pen ingthini sipet pen e tum klemra pet popusi nili chuning riglo lapen ke hinia bang ke lapen ke klem ke dama sayang deng antame kichuna jia phan thang tikup rambeng ramphang abe pin pen asai angdeng antame laso sayang deng antame kichun et pen mesen ben kichun aje phan sinili chuning rilo lapen ke khebangji Hindu atumi si Durga Puja laso Durga Puja tame laso katalon dun ke ko etum ana adhorom tuman nili hin ben name hirjume lapen ke ana ma hirjume hang pidun lo reng dog ring ni gitu pen monsam gitu pen sayang deng ke klem ja sayang tame kichun aje phan nili tame lama Durga phan ahirjume hang lo